चाहिँ हामी पाना लोकसेवा सेट अन्तर्गत फेब्रुअरी 14 को गर्न गइरहेका छौँ र यसले के भन्छ भने यसमा के भन्छ भनेदेखि 100 क्वेसन छ। वेयर इज भूतकुवा लोकेटेड रूपन्देही? वेयर इज भूतकुवा लोकेटेड रूपन्देहीमा? वेयर इज भूतकुवा लोकेटेड रूपन्देहीमा पर्छ। वेन नेपाल इज डिभाइडेड इन्टु 17 डिस्ट्रिक्ट? नेपाल 77 डिस्ट्रिक्टमा 77 डिस्ट्रिक्टमा भाद्र 5 2074। वेन नेपाल इज डिभाइडेड इन्टु 77 डिस्ट्रिक्ट भनेको भाद्र 5 2074। विचित्र गुफा कहाँ पर्छ? विचित्र गुफा गुल्मीमा पर्छ। विचित्र गुफा गुल्मीमै पर्छ अनि भूतकुवा चाहिँ रूपन्देहीमा। भूतकुवा रूपन्देहीमा, विचित्र गुफा गुल्मीमा पर्छ। व्हिच अफ द हिमालयन मक्स डियर प्रोटेक्सन प्रोजेक्ट लोकेटेड? वेयर इज द हिमालयन मक्स डियर प्रोटेक्सन प्रोजेक्ट लोकेटेड भनेको चाहिँ अन्नपूर्ण कन्जर्भेसन एरियामा चाहिँ हिमालयन मक्स डियर अन्नपूर्ण कन्जर्भेसन एरियामा चाहिँ हिमालयन मक्स डियर लोकेटेड हुन्छ। वेन हरिशयनी एकादशी? असार शुक्ल पक्षमा हरिशयनी एकादशी पर्छ। त्यस पछाडि हरिशयनी एकादशी असार शुक्ल पक्ष अनि फागुन कृष्ण चतुर्दशीका दिन चाहिँ हाम्रो के पर्छ भन्दाखेरि त्यो महाशिवरात्रि पर्छ भने चाहिँ हरिशयनी एकादशी असार शुक्ल पक्षका दिन पर्छ। श्रीजङ्गा भनेको लिम्बूले युज गर्ने भइहाल्यो। निगालो लाइज इन विच टाइप्स अफ द नेचुरल भेजिटेसन भनेको अल्पाइन। निगालो चाहिँ कहाँ पाइन्छ? अल्पाइनमा पाइन्छ। निगालो लाइज इन विच टाइप्स अफ द नेचुरल भेजिटेसन भनेको अल्पाइन। इन विच डिरेक्ट आर मेटल्स आर न्युओबरस फाउन्ड भनेको डडेलधुरा। विच डिस्ट्रिक्ट्स आर मेटल न्युओबरस धातु कस्तो अरे न्युओबरस फाउन्ड भनेको डडेलधुरामा पाइन्छ। हु स्टार्ट द रातो मछिन्द्रको नाथ भनेको रातो मछिन्द्र भन्ने बित्तिकै नरेन्द्र मोदी सम्झिने नरेन्द्र देवले रहेछ। थरुटे फेस्टिभल इज द मेन फेस्टिभल अफ द गुरुङको हो। थरुटे भनेको गुरुङको तरुटे TRAHUT तरुटे फेस्टिभल इज मेन फेस्टिभल अफ द गुरुङ भयो। विच कन्फरेन्स इस्टाब्लिस द युएनओ भनेको सान फ्रान्सिस्को कन्फरेन्स 1945। विच कन्फरेन्स इस्टाब्लिस द युएनओ सान फ्रान्सिस्को कन्फरेन्स 1945। इनर्जी डे भनेको जेठ 9 गते। इनर्जी डे सेलिब्रेटेड इन जेठ 9। इनर्जी डे सेलिब्रेटेड इन जेठ 9। इनर्जी डे सेलिब्रेटेड इन जेठ 9। द फर्स्ट पेपर नोट वाज इन्ट्रोड्युस इन 2002 असोज 1 गते। द फर्स्ट पेपर note was introduced in note of the Nepal was introduced in 2002 असोज 1 गते। 2002 साल असोज 1 गते मात्रै नेपालमा पहिलोचोटि पैसा पेपरको नोट आएको। 2002 असोज 1 गते। 2002 असोज 1 गते। हाउ मेनी अब्जेक्टिभ आर देयर इन 16 प्लानका 3टा अब्जेक्टिभ छन्। 16 प्लानका 3वटा अब्जेक्टिभ छन्। हाउ मेनी टाइप्स अफ द बर्ड आर फाउन्ड इन नेपाल? 903 हुनुपर्ने, यहाँ 903 अप्सनमा छैन, 904 त्यो 904 भयो। विच इज द फर्स्ट कन्ट्री इन द वर्ल्ड रिजनल इन्कर्पोरेटेड राइट टु इन्फर्मेसन भनेको इस्टोनिया होला, सरी स्विडेन। विच इज द फर्स्ट कन्ट्री इन द राइट टु इन्कर्पोरेट द राइट टु इन्फर्मेसन भनेको स्विडेन हो। साउथ एसियामा चाहिँ नेपाल हो। विच इज द फर्स्ट कन्ट्री इन द वर्ल्ड रिजन टु इन्कर्पोरेट द राइट टु इन्फर्मेसन भनेको स्विडेन। हु इन्भेन्टेड द बल पोइन्ट पेन भनेको बिर्लो ब्रदर्स। हु इन्भेन्टेड द बल पोइन्ट पेन भनेको बिर्लो ब्रदर्स। BIRO बिरो BROTHCRS ब्रदर्सले चाहिँ बल पोइन्ट पेन पत्ता लगाएको। हाउ मेनी अब्जेक्टिभ आर देयर इन सार्क प्लानमा? 8वटा अब्जेक्टिभ छन्। हाउ मेनी अब्जेक्टिभ आर देयर इन सार्क प्लान भनेको 8। विच अफ द फर्स्ट स्पेसलाइज एजेन्सी? पहिलो स्पेसलाइज एजेन्सी भनेको ILO हो है त। फर्स्ट स्पेसलाइज एजेन्सी अफ द युएनओ भनेको ILO हो। विच इज द फर्स्ट स्पेसलाइज एजेन्सी अफ द युएनओ भनेको युनिसेफ हो कि WHO हो कि हेनरी फेल भनेको रहेछ ILO हो। इन विच कन्स्टिट्युसन अफ नेपाल द फन्डामेन्टल ड्युटी अफ द सिटिजन इन्क्लुड 2019 देखि। इन विच कन्स्टिट्युसन अफ नेपाल द फन्डामेन्टल ड्युटी अफ द सिटिजन इन्क्लुड 2019 देखि। हाउ मेनी टाइप्स देयर आर इन नेपाल हाउ मेनी पार्ट देयर आर इन नेपाल ग्याजेटेड भनेको 6 पार्ट। हाउ मेनी पार्ट्स देयर आर इन नेपाल ग्याजेटेड इन हाउ मेनी पार्ट्स देयर आर इन नेपाल ग्याजेट भनेको 6। विच कन्ट्री इन द वर्ल्ड स्टार्टेड डिजिटल फर्स्ट
गभर्नेन्स भनेको चाहिँ इस्टोनियाले हो। विच कन्ट्री इन द वर्ल्ड स्टार्टेड द डिजिटल फर्स्ट गभर्नेन्स प्रोग्राम भनेको इस्टोनियाले हो। राइट टु इन्फर्मेसन इन्कर्पोरेट गर्ने चाहिँ स्विडेन हो। द कन्सेप्ट अफ द गुड गभर्नेन्स वाज फर्स्ट रेज इन 9th 5-year प्लानमा। द कन्सेप्ट अफ द गुड गभर्नेन्स वाज फर्स्ट रेज इन 9 पञ्चवर्षीय योजनामा सुरु भएको थियो। कन्सेप्ट अफ गुड गभर्नेन्स वाज फर्स्ट स्टार्ट इन 9th 5-year प्लानमा। लिडरसिप बिहेभियर इज एफेक्टेड बाई द सर्टेन क्वालिटी अफ द पिपल। लिडरसिप बिहेभियर इज एफेक्टेड बाई द सर्टेन क्वालिटी अफ द पिपल। कुनै पनि मान्छेको सर्टेन क्वालिटीले चाहिँ लिडरसिप बिहेभियर के गर्छ त एफेक्ट गर्छ। लिडरसिप बिहेभियर इज एफेक्टेड बाई द सर्टेन क्वालिटी अफ द पिपल। हु इज द फादर अफ डबल बुक किपिङ सिस्टम भनेको लुका प्याकोइली इज द फादर अफ डबल बुक सिस्टम। लुका प्याकोली इज द फादर अफ डबल बुक सिस्टम। अर्डमेन्टहरू 396, 462, 572, 427, 671 र 624मा कुन चाहिँ अड छ त्यो निकाल भनेको रहेछ। यो खालको सिरिज रहेछ यो। 9मा 3 जोड्दा 6मा 3 जोड्दा 9, 6मा 4मा 2 जोड्दा 6, 7मा 2 जोड्दा 5मा 7, 4मा 7 जोड्दाखेरि 2 भएन 7, 6मा 1 जोड्दा 7, 4मा 2 भनेपछि 427 चाहिँ फरक रहेछ। अ पर्सन फेसिङ द नर्थतिर फेस गरिराखेको छ अरे, इस्ट वेस्ट नर्थ साउथ। टर्न 90 डिग्री क्लकवाइज, 90 डिग्री क्लकवाइज भनेपछि ठ्याक्कै इस्टतिर फेस गरिरहेको छ। देन 180 डिग्री एन्टी क्लकवाइज, 180 डिग्री अनि त्यताबाट एन्टी क्लकवाइज 180 भनेको वेस्टतिर हुन्छ। ए क्यान कम द वर्किङ टु बिल्ड ए, बी क्यान कम द सेम वर्क इन 18 days, दे क्यान टुगेदर वर्क फर 4 days। 4 days काम गर्छन्, दे वर्क टुगेदर फर 4 days। देन द ए लिभ्स एन्ड सी जोइन द बी एन्ड द सी क्यान कम्प्लिट द होल वर्क अलोन इन 9 days। हाउ मेनी डेज द टोटल डे विल बी वर्क टु बी कम्प्लिटेड भनेको रहेछ। यसको लागि सबैभन्दा सुरुमा भनेको के गर्नु पर्यो, एबिसीले कति दिन लाग्ने भयो भन्दाखेरि 12, 18, 9 दिन भनेको यसको एलसिएम लिम 36 भयो। ए को एफिसियन्सी 3 युनिट पर डे हुन्छ, बी को 2 युनिट पर डे हुन्छ, सी को 4 युनिट पर डे हुन्छ भनेपछि टोटल काम चाहिँ 36 भयो। अनि फर्स्ट 4 डे भनेको 3 + 2 × 4 भनेको 20 युनिट कम्प्लिटेड। रिमेनिङ वर्क भनेको 36 - 20 भनेको 16 युनिट भयो। रिमेनिङ वर्क बी + सी भनेको चाहिँ गर्छन्, बी + सी कम्बाइन्ड एफिसियन्सी भनेको कति हुन्छ, 2 + 4 भनेको 6 युनिट पर डे हुन्छ। द टाइम टेकन फर द रिमेनिङ वर्क भनेको 16/6 भनेको 2.67 हुने भयो। यसरी हामीले पत्ता लगाउने भयौँ भनेपछि कति लाग्ने रहेछ त, 7 days। The ratio of the age of the AB 4, 5, 6 after the 6 year the ratio is त्यति भने चाहिँ 4x + 6 is equal to by 5x + 6 is equal to 5/6 गर्ने अनि त्यहाँबाट निस्किहाल्यो। ट्रेडर ए मिक्स द 40% एबभ द कस्ट प्राइस एन्ड हि डिस्काउन्ट द कस्ट प्राइसलाई 40% बढायो अरे, डिस्काउन्ट चाहिँ 20% दियो अरे अन्त मार्क प्राइस अनि स्टिल प्रफिट 96 रुपियाँ भने कस्ट प्राइस चाहिँ कति रहेछ भनेर सोधेको छ। भनेपछि सबभन्दा सुरुमा यो कस्ट प्राइसलाई चाहिँ 100x राख्यो अरे। क्यालकुलेट द मार्क प्राइस भनेको कति भयो, 40% अब सिपी भनेको 140x भयो। सेलिङ प्राइस भनेको कति हुन्छ, 20% भनेपछि एसपी भनेको 140 - 20% अफ एसपी भनेको सेलिङ प्राइस एसपी 20% अफ द एमपी। एसपी भनेको 140 - 20% अफ भनेको कति हुने रहेछ भन्दाखेरि 140x - 20x भनेको 112x भयो। फाइन्ड द प्रफिट भनेको एसपी - सिपी भनेको 112 र 100 भनेको 12x। टु सल्भ दिस प्रब्लम वी टोल्ड द्याट द प्रफिट अफ आरएस 96, 12x = 96, x = 8 भनेपछि फाइन्ड द सिपी भनेको 100 × 8 भनेको 800 रुपियाँ कति रहेछ त, जम्मा जम्मी 800 रुपिस पर्दो रहेछ। In a row of the 40 students, Ramesh is 12 from the left and the Suresh is 15 from the right. If they are interchange their position, Ramesh become 25th from the left end. What will be the Suresh new position from the right end भनेको छ। भनेपछि यसको अन्डरस्ट्यान्ड गरौँ। अन्डरस्ट्यान्ड द चेन्ज पोजिसन। रमेश मुभ्स फ्रम द 12 position to the 25 position from the left end। 12
क्यालकुलेटिङ द डिस्टेन्स शिफ्टेड बाई द रमेश मुभ फरवर्ड बाई 25 - 12 भनेको 13 प्लेस चाहिँ फरवर्ड भयो। एप्लाइङ द सेम शिफ्ट टु द सुरेश वेन दे इन्टरचेन्ज सुरेश मुभ एक्ज्याक्टली टु द सेम नम्बर देन द रमेश स्टेज भनेपछि ओरिजिनल पोजिसन फ्रम द राइट भनेको 15 भयो, शिफ्ट 13 प्लेस भनेको 15 + 13 भनेको कति भयो त 28 पोजिसन भयो। अल इन्जिनियर आर लोजिकल थिङ्कर, सोम लोजिकल थिङ्कर आर म्यानेजर भनेपछि कन्क्लुजन, सोम इन्जिनियर आर म्यानेजर, सोम म्यानेजर आर लोजिकल थिङ्कर भनेपछि ओन्ली कन्क्लुजन सेकेन्ड फलो। द मेसिन रिएरेन्ज द ग्रुप अफ द नम्बर इन द स्टेप एकोर्डिङ टु द डिफाइनाइड रुल भने 30, 48, 36, 24, 60, 12, 72। स्टेप 2 भनेको 12, 48, 36, 24, 60, 72। स्टेप 3 भनेको 2 स्टेप 2 स्टेप 1 स्टेप 2 भनेको 12, 24, 33। स्टेप 3 मा त्यसरी, स्टेप 4 मा त्यसरी। बेस्ड अन द प्याटर्न वाट विल बी द एरेन्जमेन्ट आफ्टर द स्टेप 2 फर द फलोइङ आउटपुट। न्यू इनपुट भनेको चाहिँ कति रहेछ भन्दाखेरि 54, 18, 90, 36, 72, 27 मा चाहिँ स्टेप 2 अनुसार यो त के भयो 12, 18 को मल्टिपल 18, 18 दुनी 36, 18, 27, 18, 27, 36। स्टेप 2 भनेको 12, 12 एकान 12 दुनी 12 त्यहाँ 12, 12 एकान 12, 12 दुनी 24, 12 चौको 48 अनि सबैले गएको छ नि त डिभाइड। त्यस्तै 18 त्यस्तरी गर्ने। प्रॉफिट डिभिडेन्ड र बोनस भनेको बी नम्बर हुने भयो किनकि प्रॉफिट भनेकै डिभिडेन्ड र बोनस भित्र पर्छ। साउन्ड क्यानट ट्राभल इन भ्याकुम है त, एउटा स्टुडेन्ट भनेको साउन्ड चाहिँ भ्याकुममा ट्राभल गर्दैन। रिजन चाहिँ साउन्ड वेभ रिक्वायर्ड मेटेरियल्स मिडियम फर द प्रोपागेसन भनेपछि के हुने भयो दुईटै बोथ ए एन्ड बी आर ट्रु एन्ड द आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेसन अफ ए। Sound cannot travel in vacuum. Sound wave required materials for the propagation भनेपछि both a true रहेछ, R is the correct explanation of A. Sound cannot travel in vacuum because sound wave required materials medium for the propagation. ठिक छ। Find the next term 5 बाट 9 आउँछ, 9 बाट 17, 17 बाट 33 आउँछ। अब कति आउँछ भने 5 भनेपछि यो चाहिँ कति 36 को हेरौँ है त। 36 को हेरौँ। 5 × 2 - 1 भनेको 9 भयो, 9 × 2 - 1 भनेको 17 भयो, 17 × 2 - 1 भनेको 33 भयो, 33 × 2 - 1 भनेको 65 भयो। सो यसरी 65 रहेछ भनेपछि कति 5 दुना 10 - 1, 9 दुना 18 - 1, 17 दुनी 34 - 1, फेरि 34 - 33 दुनी 66 - 1 65 भयो। A boat goes 30 किलोमिटर डाउन स्ट्रिम इन 2 आवर्स। कुनै पनि बोट चाहिँ 30 किलोमिटर डाउन स्ट्रिम जानको लागि 2 घन्टा लाग्छ अरे। एन्ड रिटर्न अप स्ट्रिम टु द 3 हाल आउँछ। द स्पिड अफ द स्ट्रिम भने चाहिँ कति हुन्छ भनेर भनेको रहेछ। सजिलो छ। सबभन्दा सुरुमा चाहिँ के गर्नु पर्यो डिस्टेन्स भनेको डिस्टेन्स टाइम बाई डिस्टेन्स डी भनेको भेलोसिटी भनेको टाइम बाई डिस्टेन्स भनेको डिस्टेन्स बाई टाइम भनेको 30/2 भनेको 15 किलोमिटर पर आवर। क्यालकुलेट द अफ स्ट्रिम स्पिड भनेको डिस्टेन्स बाई टाइम भनेको 3 घन्टा र 2 घन्टा रहेछ नि त्यही हो नि त। अनि 10 किलोमिटर पर आवर भनेपछि अब फाइन्ड द स्पिड अफ द स्ट्रिम भनेको रिलेटिभ स्पिड भने फर्मुला फर द स्पिड भनेको डी - U - 2 भनेको छ 5/2 भनेको 2.5 किलोमिटर पर आवर्स, 2.5 किलोमिटर पर आवर। 1 जनवरी of 2023 सन्डे वाट इज द 1 जनवरी 2024 भनेपछि त्यहाँ भनेको कुनै पनि आउँदैन भनेपछि एक वर्षमा जम्मा के हुन्छ भन्दाखेरि 365 / 7 भनेको 52 विक भनेपछि 365 भनेपछि एक दिन रिमाइन्डर आयो भनेपछि सन्डे +1 भनेको के हुने भयो त मन्डे त हुने भयो। What will be the total weight of the 10 pole on the each side of the weight? 1/4 of the weight of the each pole is 5 x/4. The total weight of the 3 pole is 20 kg. Then the total weight of the 2 pole चाहिँ पत्ता लगाउनु भने चाहिँ के अरे
What will be the total weight of the 10 pole पत्ता लगाउनु पर्ने छ अरे each of the same weight सबैको बराबर सेम छ अरे statement 1/4 of the weight of the each pole is 5 kg यहाँबाट 10 pole को weight आयो भनेपछि sufficient छ the total weight of the 3 pole is 20 त्यहाँबाट पनि आयो kg more than the total weight of the 2 pole त्यहाँबाट पनि त आयो नि त एउटा पोलको त भनेपछि त either 1 or sufficient cmm c भनेको कति हो 3 13 13 eoo e भनेको 5 m m n भनेको 14 o भनेको 15 3 13 13 5 15 15 त्यसपछि g भनेको एबिसी g भनेको गट 7 7 17 17 3 13 13 5 15 15 7 17 17 9 9 ISS भनेको के हो I भनेको 9 अनि SS भनेको 19 19 यो पनि मिलिहाल्यो yard each 2 inch is the quart each to OUNC ons हुन्छ yard each 2 inch is a quart each to OUNC ons हुन्छ find the number of the triangle and the square in the given figure भनेको छ कति हुन्छ भन्दाखेरि 1 2 3 4 5 6 7 8 9 वटा 10 वटा 11 वटा ट्रायंगल स्क्वायर त एउटा दुईटा तीनटा चारटा पाँच वटा 6 वटा एउटा दुईटा तीनटा चारटा 5 वटा 6 वटा ल select the figure in which the figure will continue the same series 5 problem figure भनेको छ के चाहिँ हुन्छ उँभोको एरो गयो भने यस यस उल्टो हुने रहेछ यन उल्टो हुने रहेछ यल उल्टो हुने रहेछ वाइ उल्टो हुने रहेछ जेड उल्टो हुने रहेछ भनेपछि 3 को भयो यो मिल्ने भनेको त 3 अनि त्यसमा मिल्दैन 1 सँगै भयो फाइन्ड आउट द विच अमङ द त्यति भनेको छ टर्लक्क पार्दाखेरि यो 4 नम्बर हुने भयो टु पोजिसन अफ द डाइस आर शोन बिलो हाउ मेनी point will be appear on the opposite of the face counting 5 points 5 को पछाडी भनेपछि 2 देखिरहेछ 1 देखिरहेछ 4 सम्भव छ 4 भइहाल्यो त्यति त्यो दुईटा त्यो आधा त्यो सिंगल भनेपछि 2 को हुने रहेछ त्यो सिंगल त्यो डबल डिफरेन्ट फ्रम द रेस्ट भनेको चाहिँ कुन छ भन्दाखेरि 4 नम्बरको सबैमा पुच्छरबाट 4 नम्बर find the one to be formed by the place त्यति योले भन्दाखेरि एउटा भनेको यो हो अर्को भनेको 3 नम्बरको वाटर इमेज भनेको 2 को 2 5 को 5 h को h s को s f को f 6 को त्यो मिलेन 6 3 नम्बर हुने रहेछ The 7-day compressive strength of the good Portland cement is obtained from the compressive test of the cement and mortar gives should not be less than 175 kg per centimeter square. The 7-day compressive strength of the good strength of the Portland cement obtained from the compressive test of the cement sand mortar cube should not be less than 175 kg per centimeter square. The asbestos content in asbestos cement sheet is roughly about 15%. The asbestos content in asbestos
cement sheet is roughly about कति भने the asbestos content of the cement sheet is roughly about the asbestos content in asbestos cement sheet is roughly about 15% हुन्छ. The length of the curve of the tile is vary from the 15 देखि 20 सेन्टिमिटर हुन्छ. The length of the curve tile varies from 15 देखि 20 है. The length of the curve tile is varies from 15 देखि 20 सेन्टिमिटर. The percentage of the slag component of the Portland slag cement varies from 40 देखि 70. The percentage of the slag component of the Portland slag cement varies from 20 देखि 70. According to the Indian standard, the concrete should be cured under the humidity of 90%. According to the Indian standard specification, the concrete should be cured under the humidity of 90%. Peak of the item work rate include the plinth area estimate भनेको कुन wall thickness गरिदैन. Not included in plinth wall thickness गरिन्छ. भरन्डाको एरिया पनि गरिन्छ. वाटर सिमेन्ट WC एरिया पनि गरिन्छ भनेपछि courtyard area चाहिँ गरिदैन. The highest of the sink of the wash basin above the floor level is kept 75 देखि 80 सेन्टिमिटर. The height of the sink basin above the floor level is kept 75 देखि 80 सेन्टिमिटर. Due to the change in price level, the revised estimate is prepared for the section exceed 5%. Due to the change in the price level, revised estimate is prepared if section estimate exceed 5%. Side order book is used to recording the instruction by the executive engineer. Side order book is used for recording instruction by the executive engineer. A golden rule of the procurement is construction students suggest that 33%, 67% on side and 33% under procurement. 67% on side and 33% under procurement. According to the Public Procurement Act 2064, the contractor can be blacklisted up to 5 years. According to the Public Procurement Act 064, the contractor can be blacklisted up to 5 वर्षको लागि. The soil having the uniformity coefficient more than 10 भनेको well graded हो. The soil having the uniformity coefficient more than 10 भनेको well graded soil हो. The most important method of compacting sand is by using vibration. The most important method of compacting sand is by using vibration. The time factor corresponding to the degree of consolidation is given by pi by 64. The time factor corresponding to the 25% degree of consolidation भनेको pi by 64. भनेपछि के हुने रहेछ भन्दाखेरि TB is the time factor used to argue dimension. The correct answer is pi by 64. भनेपछि फर्मुला के हुन्छ TB is equal to pi by 4 into U % by 100 को स्क्वायर हुन्छ फर्मुला. भनेपछि pi by 4 into U भनेको कति हो 25 by U भनेको कति हो 25 by 100 हुन्छ भनेको 1/4 अनि इन्टु पाई बाई 4 को 16 चौको 64 त्यसरी गर्न सकिन्छ. The presence of entrapped air in the soil will be decrease the permeability. The presence of entrapped air in soil will decrease permeability. The entrapped air ले चाहिँ soil मा permeability घटाउने काम गर्छ. The presence of entrapped air in the soil will decrease the permeability. The soil is considered as a coarse grain if retain more than 50% of the soil. The soil is considered as a coarse grain if retain more than 50% of the soil. The constant of the proportionality between the seepage velocity and hydraulic gradient is called coefficient of percolation. The constant of the proportionality between the seepage velocity and hydraulic gradient भनेको coefficient of percolation हो. Rise of water table above the ground surface is increase in pore water pressure and total stress. Rise of the water table above the ground surface चाहिँ increase pore water pressure बढ्छ अनि total stress पनि बढ्छ. The ratio of the unconfined compressive strength of the undisturbed soil to the unconfined compressive strength of the soil in the remolded stage is called sensitivity. The ratio of the unconfined compressive strength of the undisturbed soil to the unconfined compressive strength of the soil is remolded stage is called sensitivity. The ratio of the unconfined compressive strength of the undisturbed soil to the unconfined compressive strength of the soil in a remolded stage is called sensitivity. The mixture of the different ingredient of the cement is burned as 1400 degrees Celsius. The mixture of the different ingredients of the cement is
of the cement is burned at 1400 degrees Celsius. The mixture of the different ingredients of the cement is burned at 1400 degrees Celsius. CCRI chart is used to obtain the relation between the strength of the concrete and water cement ratio. CCRI chart is often used the relation between the strength of the concrete and water cement ratio. After the casting the ordinary cement concrete on drying shrink. After casting an ordinary cement concrete on drying this shrink हुन्छ. While compacting the concrete by mechanical vibrator, the slump should not be exceed 5 cm. While compacting the concrete by mechanical vibrator, the slump should not be exceed 5 cm. While compacting the concrete by the mechanical vibrator, the slump should not be exceed 5 cm. Paint used in the cement is distemper. The paint used in the cement is distemper. An aggregate is said to be a flaky if its least dimension is less than 3 by 5 of the mean dimension. If aggregate is said to be flaky if its least dimension is less than 3 by 5 of the mean dimension. Aggregate is said to be flaky if its least dimension is less than 3 by 5 of the mean dimension. The ratio of the length to the breadth of the wooden floor भनेको 7.5. The ratio of the length to the breadth of the wooden floor भनेको 7.5. For the construction of the cement concrete floor, the maximum permissible size of the aggregate 10 mm. For the construction of the cement concrete floor, the maximum permissible size of the aggregate 10 mm. An ideal vertical curve to join the two gradient is parabolic. An ideal vertical curve to join the two gradient parabolic. The intercept of the staff is the minimum in the staff to be held truly to the line of the site. The intercept of the staff is maximum. Wrong option is maximum if the staff is held truly normal to the line of the side. Decrease if the staff is tilted away from the normal. Increase if the staff is tilted towards normal. Is minimum if the staff is held truly to the line of the side. The radius of the curvature of the arc of the bubble to be generally kept at 100 meter हुन्छ. The radius of the curvature of the arc to the bubble to be generally kept at 100 meter. The real image of the object formed by the objective must lies in the plane of the crosshair. The real image of an object formed by the objective must lie in the plane of crosshair. The real image of an object formed by the objective must lie in the plane of crosshair. The real image of an object formed by the objective must lie in the plane of crosshair. In chain surveying, tie line are preliminarily provided to avoid the offset of the chain line. In chain surveying, tie line are primarily provided to avoid the long offset from the chain line. The bending stress in the beam varies linearly with the distance from neutral axis. The bending stress from the beam varies linearly with the stress of neutral axis. The bending stress in the beam varies linearly with the distance from the neutral axis. The shear stress distribution in the rectangular beam section is parabolic. The shear stress distribution of the rectangular beam section is parabolic. The shear stress distribution of the rectangular beam section is parabolic. If the body is in equilibrium under the three non-parallel coplanar force, then this force must be concurrent. If a body is equilibrium under the three non-parabolic coplanar force, then this force must be concurrent. The degree of static indeterminacy of the prop cantilever beam is 1. The degree of static indeterminacy of the prop cantilever beam is 1. In simply supported beam carrying a uniform distributed load over the entire span, the maximum bending moment occurs at mid-span. In simply supported beam carrying a uniformly distributed load over the entire span, the maximum bending moment occurs at mid-span. The cantilever beam carrying a point load at its free end has the maximum bending moment at fixed end. A cantilever beam carrying a point load at its free end has the maximum bending moment at fixed end. In pure bending of the beam, the neutral axis always passes through centroid of the section. In pure bending of the beam, the neutral axis always passes through centroid of the section. In first angle projection, top view is placed. Top view चाहिँ कहाँ देखिन्छ भन्दाखेरि below the front view. In the first angle projection, the top view is placed below the front view.
A line parallel to the horizontal plane SP and inclined to the vertical plane BP show the true length in top view. A line parallel to the horizontal plane and inclined to the vertical plane parallel to the horizontal plane and inclined to the vertical plane show the true length in top view. The section plane is represented by the thick chain line. The section plane is represented by the thick chain line. The section plane is represented by the thick CHAIN chain line. A section plane is represented by the thick chain line. The development of the cylinder is rectangle. The development of the cylinder is square होइन, circle होइन, trapezium होइन, rectangle हो. The law of demand states that other things remain constant when the price increase, demand decrease. The law of demand states that other things remain constant when the price increase, demand decrease. The law of demand states that other things remain constant when price increase, demand decrease. The situation where the total revenue equal to the total cost is known as break-even point. The situation where the total revenue equal to the total cost भनेको break-even point. A market structure will only one seller and mainly buyer is called monopoly. The market structure is only one seller and many buyer is called monopoly. Net present value greater than 0 indicate that project is acceptable. Net present value greater than 0 indicate that the project is acceptable. A contract document is a construction generally include the agreement, drawing, specification and BOQ. A contract document in the construction generally include the agreement, drawing, specification and BOQ. Agreement हुन्छ, drawing हुन्छ, specification हुन्छ अनि BOQ हुन्छ. A conflict of the interest occur when personal interest interfere with the professional duty. कस्तो अरे अ कन्फ्लिक्ट अफ इन्ट्रेस्ट चाहिँ कहिले अगर हुन्छ पर्सनल इन्ट्रेस्ट इन्टरफेयर विथ प्रोफेसनल ड्युटी. पर्सनल इन्ट्रेस्ट इन्टरफेयर विथ प्रोफेसनल ड्युटी भयो भने अ कन्फ्लिक्ट अफ इन्ट्रेस्ट अकर हुन्छ. अ प्रोफेसनल इथिक इन इन्जिनियरिङ प्रिमिलरली इम्फेसाइज के हुन्छ इन्स्योरिङ द पब्लिक सेफ्टी एन्ड वेलफेयर. A professional ethics in engineering primarily emphasize maximum personal profit हो होइन, completing work quickly हो होइन, avoiding teamwork हो होइन, ensuring the public safety and the welfare. Professional ethics in engineering primarily emphasize ensuring the public safety and welfare. In this way we will find out the प्यानल लोक सेवा सेट अन्तर्गत फेब्रुअरी 14 चाहिँ सक्यो.